when Skatta step to Popcaan, a some man haffi a hold. Yo, di man dem strong. Mi deh right a di stage, yuh know. Mi see, as mi deh right back a dem, yuh know, mi a see everything clear. And everybody see it. But mi see everything clear, mi know wah a gwaan. Skatta step to Poppy. Skatta did a go fist down Poppy. Di man dem haffi a hold on and a hold on strong. Because Poppy went on the stage and tell Skatta fi go ess him mother. Because apparently dem have dem outside. Popcaan and Chronic Law was outside and can't come inside. And I suspect that the problem was the entourage weh dem did a waan come in with. I strongly suspect that dem waan come in with bout 100 man and Skatta